Unjingalwazi Salim Abdool Karim nokwikomiti ecebisa urhulumente ngentsholongwane yeCorona uthi kwezinyanga zintathu zizayo lizakunyuka inani labantu abosuleleka yintsholongwane yeCorona kweli njengoko lingekho okwangoku ichiza lokuzikhusela kuyo. Unjingalwazi Karim uthi inani elonyukayo labantu abosuleleka yilentsholongwane kungenxa yokuba urhulumente uqinise inkqubo yakhe yokuhlola abantu ngobuninzi babo kwaye uhlabe ikhwelo kubembeli ngelithi kufuneka benze konke okusemandleni ukuzikhusela kule ntsholongwane ngokulandela imiqathango ebekiweyo ngurhulumente. Unjingalwazi Salim Abdool Karim uthi inani elinyukileyo labantu abasuleleke yintsholongwane yeCorona kungenxa yokuba ngoku urhulumente uhlola abantu ngobuninzi. We have been roughly doubling our testing every week or so. So if you increase your testing in such a drastic way that it's going up, you have to expect that the cases will also go up. It's not because they are new, lots of new patients, rather that it's just simply a function of that you are finding them. And that was the whole goal. Kwaye uthi kwezinyanga zimbalwa zizayo kulindeleke kuba lonyuke kwakhona inani labantu abasulelekayo njengoko urhulumente zakunyenyisa kwezinye izinto. I think we will probably see a peak of the epidemic in our country somewhere around July, August, maybe even early September, somewhere there. So in the next 2 months or so, that's what we should expect. Yeah. It's hard to say how many people are going to get infected. Nangona kunjalo uthi lisazinzile inani labantu abaye bahlolwe zibafunyaniswe benayo le ntsholongwane yeCorona. If we look at the overall proportion of tests that are positive, that has remained fairly stable. So at this point, we are reasonably confident that we don't have any dramatic increase in COVID patients. Unjingalwazi Karim uthi kufuneka kwenziwe konke kusemandleni ukukhusela abantu abadala kweli. The highest priority is for us to do what we can to protect those who are over 70 years old. Even, I would say, between 60 and 70 also carries a risk, but I'm particularly concerned about those who are over 70, where we really need to do as much as we can to mitigate their risk. So when I see old people standing in a queue amidst a lot of other people handling things and so on, that is deeply concerning. Uthi abemibili kufuneka bayamkele yokuba le ntsholongwane isiza kuhlala nathi ixesha elide. Kungoko kufuneka abantu banxibe imask ngalo lonke ixesha kwaye bangasondelelani nabanye abantu.